A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux yietc dauh auv-guaav. Mv dauh auv-guaav yaac za'gengh jomc kouv ga'naanh nyei. Mbuo yaac gorngv taux auv-guaav mbuo hiuv nyei fai? Ziouv za'gengh hietv hnyouv yaac guaax hnyouv zoux auv-guaav nyei mienh. Mbuo mienh nor haaix dauh yietv guaav, zuqc mienh mangc piex, zuqc juangc laangz nyei mienh gamh nziex. Liuz, m'jangc dorn ziex dauh yaac kungx mangc jienv ninh benx auv-guaav liuz maaih deix hanc ninh, oix daaih ceux lunc lo haaix. Mv baac Ziouv hnamv yaac korv-lienh auv-guaav, weic zuqc Ziouv nzunc nzunc jaa waac ninh nyei mienh. Ninh gorngv, oix zuqc korv-lienh yaac tengx auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv. Aav dangh mbuo hoqc taux mv dauh auv-guaav nyei maengc orqc, mangc gaax ninh zoux haaix nyungc, hnangv haaix nor zoux. Ih zanc naaiv mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, gorngv haaix nyungc naaic mbuo yietv gorngv liuz nor, buatc ninh mv bieqc hnyouv fai mv hiuv nor, haaix jangx buatc ninh ngaah ngaav wuov, haaix jangx ngaav ngaav nyei. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau, yaac mv bieqc hnyouv mbuo gorngv taux haaix nyungc, mv haih dau, yaac mv mengh baeqc wuov nyungc jauv wuov. Da'baav mienh aah, ninh normh ndung fai normh lorz nyei, ninh gorngv mbuo haiz nyei. Dangh taux mbuo yietv gorngv ninh nor, ninh za'naaic mangc jienv mbuo njiec njiec nyei, mv baac ninh mv mengh baeqc gorngv mbuo gorngv haaix nyungc za'naaic ngaah ngaav wuov. Ninh mbuo gorngv taux ngaah ngaav wuov joux waac oc, se haaix jangx maiv mengh baeqc, mv bieqc hnyouv, liuz mv nangc maaih ih feix wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo aengx daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc taaih laanh yaac guangc laanh nyei zuiz. Oix zuqc ziangh ei Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnamv, zuqc zoux hnyouv ndorngx, zuqc zoux hnyouv longx, guangc nqoi zoux maux ceng hungh nyei hnyouv. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux. Hnamv mienh mbuo zuov auv-muoc zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev daaih ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziqc zingh. Mbuo zuqc zuov Ziouv maaih hnamv nyei. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx njiec baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv seix lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziqc zingh. Mbuo zuqc zuangx Ziouv maaih hnamv nyei nyuoqc. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo mangc gaax yiem Da'yietv Hungh Douh 17 zaang, gorngv taux yietc dauh auv-guaav se benx Saa^le^fatv Mungv nyei auv-guaav. Auv-guaav naaic zungv ga'naanh ziangx aqv, kouv ziangx ga'naanh, nyungc-nyungc zungv mv mbienc. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh juang ninh mbuo, qiemx zuqc mienh beu ninh mbuo, qiemx zuqc mienh da'nzie ninh mbuo hnangv. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaiv Ziouv paaiv nyei ziangh hoc, Ziouv paaiv dauh auv-guaav juang wuov E^li^yaa oc. E^li^yaa se benx yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh. Ninh gorngv waac se tengx Ziouv gorngv. Ninh benx mbu'ndongx mienh zoux Ziouv nyei gong. E^li^yaa gorngv taux lungh oix haanz nyei jauv, liuz Ziouv yaac bun ninh maaih Ziouv nyei hatc maaz zoux Ziouv nyei gong. Ninh mingh taux haaix, Ziouv ganh oix goux ninh, Ziouv ganh yungz ninh nyei maengc. Ziouv haih paaiv ndo waac Noyaa lo haaix, ndaam ga'naaiv, ndaam njuov bun ninh nyanc. Dongh ninh gorngv taux gorngv lungh oix haanz liuz aeqv, ninh oix zuqc mingh. Ziouv ziouc mbuox ninh gorngv, Ih zanc mingh Sai^ndorn nyei Saa^le^fatv Mungv yiem jienv wuov. Yie paaiv ziangx yiem wuov nyei yietc dauh auv-guaav juang meih. Ziouv paaiv auv-guaav juang yietc dauh douc waac mienh se m'jangc dorn, junh zeiv mienh, henv nyei, nernh nyei. Mv baac Ziouv gorngv, Ziouv bun auv-guaav juang ninh. E^li^yaa ziouc mingh, ninh ziouc mingh taux wuov Saa^le^fatv nyei mungv. Taux wuov laatc gaengh ninh buatc dauh auv-guaav yiem wuov nzauh zaangh. Ninh ziouc heuc naaiv dauh auv-guaav, Tov zaangh deix wuom daaih bun yie hopv oc. Auv-guaav mingh zaangh wuom wuov zanc, E^li^yaa heuc jienv gorngv, Tov meih dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc. Mienh muoz-doic aac, E^li^yaa mingh taux yietv buatc dauh auv-guaav ninh ziouc tov wuom hopv. Wuov dauh auv-guaav ziouc dongz sin mingh zaangh wuom. Mingh nyei ziangh hoc, dauh E^li^yaa ziouc aengx nauc gan jienv nqaang mingh gorngv mbuox ninh gorngv, Aengx tov meih dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc. Naaiv se benx haaix jangx mbuo hnamv mv tong orqc, weic haaix diuc Ziouv hnangv nor paaiv. Mv baac da'faanh Ziouv dorh haaix nyungc gong daaih bun meih zoux, bun meih liuc leiz, bun cing gorngv Ziouv ganh oix ceix fuqv bun meih. Liuz mbuo mangc gaax wuov dauh auv-guaav hnangv daaih nor gorngv, ninh dau gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, mbuox meih gorngv, yie maiv maaih njuov. Yie kungx maaih nduqc nyau mbuonv yiem wuov ongx, yaac maaih diqv dien ga'lanv youh yiem wuov baengh hnangv. Yie nzauz zaangh dorh nzuonx mingh zoux njuov weic yie caux yie nyei dorn. Yie mbuo nyanc liuz ziouc zuov jienv daic aqv. Mangc gaax ninh ndongc naaiv nyei jomc, jomc taux ndoqv aqv, weic zuqc lungh haanz lauh haic aqv. Deic-bung yaac mv maaih bung zuoqc nyei jauv, mv maaih gaeng-zuangx, mv maaih yietc kuaaiv fai yietc aax ndau nyiemz daaih cuotv zungh miev. Nyungc-nyungc nqaai daic nzengc. E^li^yaa mingh taux mv daan tov wuom hopv, aengx tov njuov nyanc. Mv dauh auv-guaav ninh gorngv, Yie za'gengh gorngv zien mbuox meih aqv, yie za'gengh mv bingx. Yie mv maaih njuov, yie kungx maaih nduqc nduqc nyau wuov mbuonv hnangv. Yie wuov ong naaic maaih nduqc nyau mbuonv, yie aengx maaih diqv dien ga'lanv youh yie wuov baengh hnangv. Liuz ih zanc yie naaiv nzaaux zaangh nzuonx mingh zoux njuov daaih, caux nyei dorn nyanc, nyanc liuz yie mbuo ziouc zuov jienv daic aqv. Naaiv ninh gorngv zien waac. Se benx nqa'haav laai wuov donx hnaangx, nqa'haav laai wuov donx njuov aqv. Yie mbuo nyanc liuz naaiv nor da'gengh zuov daic hnangv, weic zuqc mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Ninh gorngv nyei waac ninh za'gengh gorngv duqv nzengc, gorngv duqv zien haic mbuox E^li^yaa. Mv baac muangx gaax E^li^yaa hnangv deix nor gorngv, 13 yiemc. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex, gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux. Longc meih maaih nyei zoux norm njuoqc dorn, aengx dorh daaih bun yie ndaangc. Nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. E^li^yaa haiz jienv ninh gorngv wuov ong maaih nduqc nyau mbuonv, aengx maaih diqv dien youh hnangv. Zoux nyanc liuz nor, yie mbuo ganh zungv daaih mv maaih haaix nyungc nyanc aqv, mangc jienv daic ziangx aqv. Mv baac E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Mv dungx gamh nziex. Meih gunv nzuonx mingh ei jienv meih gorngv nyei waac zoux aqv. Se zoux njuov nor maah. Longc meih maaih nyei zoux norm njuoqc dorn, se wuov biauv meih gorngv yietc nyau mbuonv diqv dien youh wuov. Zoux diqv dien njuoqc dorn daaih liuz aengx dorh daaih bun yie, bun yie ndaangc oc. Bun liuz yie, nqa'haav meih se daaih zoux meih caux meih nyei dorn nyei buonc. Naaiv se E^li^yaa gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo benx dauh auv nor, mbuo hnangv deix nor hnamv. M'nziex mbuo haih guaix Ziouv fai haih hemx dauh E^li^yaa fai? Mbuo zungv ndongc naaiv jemc ndongc naaiv kouv aqv. Zungv mangc jienv ngorc daic aqv, deic-bung haanz duqv ndongc naaiv lauh, buo hnyangx-bienx naaic gengh mv nzengc haaix nyungc aqv. Mbuonv yaac nzengc aqv, nqa'haav laai wuov donx aqv. Meih zungv aengx gorngv mbuox yie zoux njuov bun meih. Mv zeiz gorngv zoux daaih yietc jauv nyanc, fai mbuo nyanc nzengc daaih bun yie. E^li^yaa gorngv bun ninh ndaangc, liuz nqa'haav se daaih zoux mbuo i dorn maac nyei buonc. Mv baac mbuo mangc gaax, mv dauh auv, mv dauh janx-dorn hnangv daaih nor zoux. E^li^yaa gorngv gengh setv oc, ninh aengx gorngv, Weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv haih dangx, taux Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm deic-bung. E^li^yaa heuc ninh zoux, yaac tengx ninh zungx daamv mbuox ninh mv dungx gamh nziex, ei jienv meih gorngv nyei zoux. Weic haaix diuc hnangv nor gorngv? Weic zuqc Ziouv gorngv, meih nyei mbuonv mv haih nzengc, meih nyei youh yaac mv haih dangx. Liuz, Ziouv ganh oix yungz jienv meih taux lungh aengx duih mbiungc njiec norm deic-bung. Mienh muoz-doic aac, heuc zoux wuov dauh yaac zuqc maaih sienx fim, muangx Ziouv nyei waac. Dongh waac oix zuqc mingh zoux wuov dauh, mv dauh auv-guaav yaac zuqc muangx, yaac zuqc sienx Ziouv nyei waac, cingx daaih haih zoux duqv cuotv daaih. Benx gamh nziev haic nyei sic. Nzunc baav mbuo nyei nyaanh za'gengh longc gauh nzengc, gengh haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Nzengc liuz nor hnangv deix nor zoux, mingh haaix ndau gaav daaih longc, mingh haaix ndau zorqv duqv cuotv daaih longc, za'gengh hnyouv huaang hnyouv nzauh nzengc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac Ziouv ninh maaih ninh nyei za'eix, ninh heuc mbuo zoux, mbuo ziouc zoux. Horpc zuqc longc nyei, meih zanv njiec daaih aav dangh daaih zuqc longc nyei. Mbuo zorqv longc njang nzengc, gamh nziev jienv yiem, za'gengh sin zinx jienv yiem, weic zuqc gengh mv maaih yietc norm daaih nitv sin, yaac mv maaih yietc norm hnangv mbuo mienh gorngv nyaanh wuonh naaic gengh mv maaih aqv. Za'gengh njang nzengc. Mv baac aav dangh taux ziangh hoc Ziouv aengx manc-manc maaih ninh za'eix yungz jienv mbuo nyei maengc mingh wuov douc. Mv dauh auv oix zuqc muangx waac. Ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex hnoi nyei. Ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo haiz mbuo mv mbienc, ga'naanh daaih zipv kaeqv za'gengh haiz zipv mv jiex. Mangc liuz haaix nyungc horpc zuqc tengx dangh mienh, mbuo gengh zorqv mv cuotv daaih tengx. Maaih ziex nyungc horpc zuqc zoux gau mv baac kungx hnamv hnangv zoux mv cuotv, maiv haih zoux weic zuqc mbuo qaqv mv gaux. Mbuo gorngv nzengc mbuox mienh yaac hnamv daaih mienh mv sienx, weic zuqc mienh mangc daaih haaix jangx mbuo maaih nyei nor. Mv baac wuov dauh auv naaiv ninh gorngv nzengc mbuox E^li^yaa gorngv ninh gengh mv maaih aqv, zengc nqa'haav laai wuov donx hnangv. Mv baac E^li^yaa gorngv mv zuqc gamh nziex, gunv mingh zoux, zoux norm njuov dorn bun yie ndaangc liuz, mbuo nyei nqa'haav manc-manc zoux. Zoux liuz, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv daaih gorngv, zoux liuz E^li^yaa mbuox ninh zoux nyei, ninh ziouc zoux. Liuz ninh gorngv, E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex hnoi nyei. Ziouv maaih za'eix yungz mbuo nyei maengc, maaih za'eix uix mbuo. Ei mbuo ganh maaih nyei nor yietc donx hnangv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mv dungx njapv mbuo bun Ziouv nor, dongh wuov yietc donx mbuonv naaic Ziouv bun meih nyanc ziex hnoi nyei. Ongx nyei mbuonv naaic mv nzengc, meih nyei youh yaac mv dangx. Naaiv se ei Ziouv gorngv nyei waac. Bun meih maaih gaux nyanc ziex hnoi zuov taux mbiungc aengx njiec, duih mbiungc daaih, ndau-beih haih cuotv ga'naaiv-maeng, haih cuotv lai-maeng lai-miev, haih maaih bun mbuo nyanc, ninh se daaih dingh mingh. Ziouv paaiv yietc dauh gong-mienh mingh taux m'dauh auv-guaav nyei biauv. Mbuo mangc ndau haaix jangx Ziouv naaic mv hiuv duqv gorngv dauh m'sieqv dorn ga'naanh. Mv baac gengh zien Ziouv hiuv nyei lorqc, gorngv ninh ga'naanh, ninh kouv, ninh jomc haic. Mv baac Ziouv paaiv ninh nyei gong-mienh mingh taux norm biauv, weic bun m'dauh janx-dorc zipv ninh. Zipv liuz Ziouv bangc m'dauh douc waac mienh, yaac aengx bangc m'dauh m'sieqv dorn sienx yaac muangx waac nyei jauv, ceix fuqv liuz uix ninh mbuo nyei hmuangv doic ni. Ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haiz mbuo mv maaih aqv, nzengc mi'aqv. Aav dangh aengx gorngv oix zuqc aengx fongc horc naaiv, daaih gorngv zuqc aengx tengx wuov, aav dangh aengx maaih mienh daaih mbuo nyei biauv zuqc aengx mbenc kaeqv, zoux daaih haaix jangx zoux bun mbuo haiz hnyouv mv benx yiem. Haaix jangx mbuo mv maaih daaih wuov doic kaeqv, mbuo mv maaih daaih tengx mienh aqv. Mv baac weic haaix diuc Ziouv paaiv E^li^yaa daaih? Weic zuqc Ziouv oix bun naaiv dauh auv-guaav caux ninh hmuangv doic maaih lai-hnaangx gaux nyanc ni. Ninh cingx daaih paaiv daaih. Paaiv daaih liuz aeqv, bangc ninh mbuo i dauh nyei sienx fim. Ziang naaic, aengx maaih ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc jienv mingh, mv haih dingh yaac maiv dangx. Nyungc-nyungc mv nzengc oc. Naaiv se Ziouv ganh zoux nyei gong. Mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic nzunc baav mbuo hnamv cuotv gorngv, weic haaix diuc Ziouv hnangv nor paaiv ni? Weic haaix diuc Ziouv hnangv nor zoux ni? Mv baac Ziouv maaih ninh za'eix. Maaih deix Ziouv bun kaeqv mienh taux mbuo nyei biauv se mv zeiz weic oix nyauv mbuo hnangv. Mv baac Ziouv oix bun ninh nyei fuqv gan jienv kaeqv mienh daaih. Hnangv maaih deix mbuo zungv maaih nyanc aqv, mv baac kaeqv mienh taux, mbuo maaih haaix nyungc mbuo za'gengh oix zuqc wetv cuotv daaih zoux daaih zipv kaeqv. Kaeqv mienh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac dorh jienv fuqv daaih. Maaih deix benx biouv, maaih deix benx lai, benx orv, maaih deix benx maaiz lai-hnaangx nyei zinh nyaanh. Ninh mbuo zengc njiec nyei fai, ninh mbuo baac baac zorqv daaih nyei fai, bun mbuo aengx haih maaih nyanc ziex donx mingh. Hnangv naaic Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo mv dungx namx, mv dungx bungx lorz, oix zuqc jienh yaac jienv jienv zipv kaeqv. Weic zuqc dangh mbuo hnangv nor zipv nor, nziex mbuo haih duqv zipv fin-mienh, mv baac mbuo zungv mv hiuv wuov nyungc wuov. Mv dauh auv-guaav ninh za'gengh maaih hnyouv zipv. Mv gunv ninh gorngv ninh mv maaih, wuov dauh gorngv heuc ninh zoux, ninh yaac ei jienv zoux. Mbuo ganh nyei maengc duqv ziex nzunc mbuo haiz nzengc aqv, mv maaih aqv. Mv baac Ziouv aengx bun mbuo maaih gong zoux jienv mingh. Liuz dongh mbuo gorngv mv maaih aqv, Ziouv ganh aengx daaih dinh jienv bun mbuo aengx haih maaih jienv douc jienv liuz aengx yungz jienv mbuo nyei maengc mingh wuov douc. Ziouv paaiv E^li^yaa daaih naaiv weic oix ceix fuqv mv dauh auv-guaav, liuz yaac oix ceix fuqv ninh nyei dorn. Mbuo hiuv nyei fai? Mv dauh auv-guaav nyei dorn naaic nqa'haav butv baengc hniev haic, zungv dangx qiex mi'aqv. Liuz mv dauh auv-guaav zungv bieqc hnyouv gorngv, weic haaix diuc hnangv nor? Ninh gorngv, meih buatc yie zoux haaix nyungc dorngc meih? Meih daaih bun yie jangx zuqc yie zuiz yaac bun yie dorn daic fai oc? E^li^yaa zuqc aengx tengx dauh auv zorqv ninh maengc nzuonx daaih. Ziouv ganh bun E^li^yaa maaih nyungc qaqv, maaih nyungc hatc maaz. Ziouv tengx heuc dauh dorn nyie daaih, bun ninh aengx nangh daaih, zoux bun dauh auv-guaav maaih lamh hnamv dorngx. Liuz nqa'haav laai ninh nyei dorn nangh daaih, dauh m'sieqv dorn gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv meih se Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv longc meih nyei nzui gorngv nyei waac yaac za'gengh zien nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax, maaih deix mbuo za'gengh benx auv-guaav, maaih deix mbuo nduqc laanh mienh, maaih deix maaih fu'jueiv, maaih deix mv maaih, maaih deix se mv zeiz auv-guaav. Mv baac mbuo haaix jangx maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, benx jiemc kouv ga'naanh nyei mienh, jiemc zinh jiemc nyaanh nyei mienh. Mv baac dongh meih maaih diqv dien wuov, meih laengz bun Ziouv nyei fai? Laengz bun Ziouv nyei gong-mienh nyei fai? Mbuo jangx zuqc yiem Siang-Ngaengc Waac wuov dauh dorn nyei fai? Ninh maaih mbiauz, maaih njuov. Diqv dien ga'naaiv ninh ganh dorh jienv mingh nor, nziex gaux duqv ninh ganh nyanc fai caux ninh nyei a'nziaauc doic fai caux ninh nyei domh mienh gaux nyanc hnangv. Mv baac ninh laengz zorqv bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu haih zorqv mv deix njuov, zorqv mv deix mbiauz bun duqv nqoi 5000 laanh mienh nyanc. Nyungc-nyungc dongh meih maaih zoqc nyei diqv dien nyei ga'naaiv, zungv mangc mv cuotv, zungv benx daaih saauv. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh taux Ziouv nyei buoz, Ziouv haih tiuv dongh waac diqv dien nyei ga'naaiv bun ninh aengx haih maaih jienv mingh, linh jienv mingh wuov douc. Ziouv paaiv E^li^yaa daaih naaiv weic Ziouv oix yungz ninh mbuo ziangh biauv nyei mienh nyei maengc, weic Ziouv oix tengx ninh njoux ninh nyei dorn nyei maengc. Ziouv cingx daaih bun E^li^yaa daaih naaiv. Mbuo mv mangc longx nor, haaix jangx E^li^yaa daaih hoic zuqc auv-guaav, daaih se hoic zuqc mv dauh janx-dorc, weic zuqc ninh daaih taux daaih nyungc-nyungc ninh bangc mv dauh janx-dorc nzengc ni. Nyanc nyei, hopv nyei, bueix nyei, yiem nyei dorngx yietc zungv bangc mv dauh janx-dorc. Mv baac mbuo aengx mangc longx deix mbuo mangc gaax, se gorngv mv zeiz laaix E^li^yaa benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih taux ninh nyei biauv, ninh nyei mbuonv naaic ninh nyanc nzengc nor, m'donx naaic za'gengh nyanc liuz nqa'haav laai wuov donx aqv. Ninh nyei youh yaac nzengc mi'aqv. Ninh nyei mbuonv yaac za'gengh mv maaih aqv. Mv baac Ziouv bun E^li^yaa dorh jienv Ziouv nyei fuqv daaih taux auv-guaav nyei biauv, bun ninh nyanc mv nzengc, hopv mv nzengc. Liuz ninh nyei gu'nguaaz butv baengc hniev liuz daic mingh dangx qiex mi'aqv. Ziouv yaac bun E^li^yaa longc Ziouv nyei hatc maaz heuc wuov dauh dorn nangh daaih, aengx bun ninh haaix jangx aengx ziangh jienv aengx caux ninh maa yiem mingh wuov douc. Taux nqa'haav laai ninh se daaih gorngv, ninh gengh hiuv dingc aqv gorngv E^li^yaa se benx Ziouv nyei mienh. Ziouv yaac longc E^li^yaa gorngv nyei waac naaic za'gengh cuotv daaih zien nzengc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv sienx Ziouv, mbuo yaac oix muangx waac nyei mienh hnangv dauh janx-dorc nor, mbuo zungv oix duqv buatc Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic weic zuqc Ziouv se benx ndau waac mv maaih haaix nyungc haih dangv zuqc ninh qaqv, mv maaih haaix nyungc haih daaih laanh zuqc ninh nyei za'eix. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv. Mbuo baamh mienh gorngv jomc za'eix loh, jomc jauv loh. Mbuo mienh haih gorngv hnangv dauh auv-guaav maaih nyei naaic, haih gorngv, naaic gunv ngorngh gunv go dongh naaiv aqv. Nqa'haav laai wuov douc naaic nyanc liuz zungv maiv nyanc aqv. Mv baac mangc gaax Ziouv zoux nyei gong. Ziouv haih zorqv diqv dien ga'naaiv zoux daaih bun ninh mv haih nzengc. Oix dangx nyei ga'naaiv zoux daaih bun ninh mv dangx. Hnangv naaic, mbuo zipv kaeqv fai zipv Ziouv nyei gong-mienh, mbuo zuqc bun ninh mbuo haaix jangx daaih ndaangc wuov dauh, gauh longc jienv wuov dauh, weic zuqc Ziouv ganh hnangv naaic paaiv ni. Liuz E^li^yaa mingh tov nyei ziangh hoc naaic, ninh gorngv heuc wuov dauh auv-guaav gorngv, Meih zoux njuov dorh daaih bun yie ndaangc, meih nqa'haav. Mbuo zipv Ziouv nyei mienh nor, mbuo zuqc haaix jangx dorngx zipv Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv nor, jangx taux maaih fingx Janx nor, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv zipv kaeqv haic. Ninh mbuo zipv kaeqv naaic haaix jangx caangv jienv zipv Tin-Hungh nor nyei aqv. Da'faanh ninh mbuo hiuv duqv gorngv hoqc Ging-Sou nyei mienh fai zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, yietv taux ninh mbuo nyei laangz, taux ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo ziangh guanh nyei mingh zipv. Se gorngv mbuo bieqc zuqc haaix dauh nyei biauv, ninh mbuo ziangh biauv mienh daaih caux mbuo gorngv waac, ninh mbuo mbaih jienv daaih yiem hlo mingh taux faix, m'jangc dorn daaih ndaangc, m'sieqv dorn gan jienv daaih, liuz dangh fu'jueiv yiem hlo luonc taux faix, ninh mbuo yietc dauh yietc dauh nyei daaih nanv mbuo nyei buoz, zipv mbuo daaih benx kaeqv yiem ninh mbuo nyei biauv, mbenc nyanc hopv yaac a'hneiv nyei mbenc. Mbenc ziangx liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix nzuonx aqv, cuotv jauv nor, ninh mbuo zungv aengx lorz zingh nyeic daaih bun jienv mbuo. Ninh mbuo nyei mbuoqc fai ninh mbuo nyei ga'naaiv-ndaang, lai-coix lo haaix, cong lo haaix, funx lo haaix, ninh mbuo maaih nyei lai ninh mbuo gaeqv gaeqv daaih njunc njunc dapv jienv mbuoqc bun mbuo. Maaih deix ninh mbuo aengx lorz deix baav ninh mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv hnangv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ndatv daaih nyei mbuoqc jorngx fai ninh mbuo congx daaih nyei haaix nyungc ga'naaiv ndie, fai benx ninh mbuo nyei longc nyei ga'naaiv, ninh mbuo nyei fingx, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo ziouc zorqv daaih bun mbuo liouh jienv mangc. Liouh jienv nqa'haav hingv longc duqv zuqc longc, longc mv zuqc se liouh jienv mangc. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv haaix dauh zipv kaeqv wuov dauh duqv fuqv, haaix dauh zipv Ziouv nyei mienh wuov dauh dorngx zipv fin-mienh. Ninh mbuo caangv jienv oc. Se gorngv beiv hnangv mbuo bieqc norm biauv mingh hitv norm biauv, bieqc Ziouv mbenc hnaangx bun mbuo nyanc, ndau laangz zaangc nyei mienh aengx maaih i buo buonc bun dauh mienh daaih taux zuov jienv gaengh ndaangc. Mbuo nyanc liuz mv buonc nyei bieqc Ziouv nyei, mbuo zuqc aengx gan jienv ninh mbuo mingh aengx nyanc ninh mbuo nyei. Ninh funx gorngv mbuo mingh taux dangh ninh mbuo nyei biauv mingh nyanc aax ninh mbuo nyei hnaangx, naaiv zoux bun ninh mbuo duqv fuqv. Ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv oix zipv kaeqv haic orqc, mv nyungc janx naaiv. Benx yietc nyungc dongh waac longx haic nyei eix leiz. Ninh mbuo zuotc jienv Ging-Sou zoux se koi gaengh koi biauv, zipv kaeqv mienh. Mv gunv meih hiuv mv hiuv mv baac zipv ninh mbuo bieqc daaih caux mbuo yiem. Liuz fuqv ziouc oix njiec taux mbuo nyei biauv, njiec taux mbuo nyei hmuangv doic orqc. Naaiv se benx nyungc longx nyei. Mbuo mienh nor ni, zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor ninh mbuo saeng-yietv ndorm ninh mv nangc bun fu'jueiv mingh mienh nyei dorngx. Nziouv nyei da'faanh haaix dauh taux mbuo biauv ndaangc, ninh mbuo gorngv, m'dauh mienh dorh jienv ninh mbuo nyei fuqv daaih aqv. Mbuo a'hneiv nyei. Mv baac se gorngv mbuo fu'jueiv mingh mienh nyei dorngx, mbuo maiv nangc a'hneiv, weic zuqc mbuo funx gorngv ndo waac, mbuo dorh fuqv mingh bun zuqc mienh mi'aqv. Weic naaiv ninh mbuo maiv nangc a'hneiv. Mv baac gengh zien, Tin-Hungh nyei fuqv nor mbuo maiv zuqc nzaeng. Mbuo ganh baamh mienh naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc fuqv lorqc. Mbuo gorngv mbuo maaih nyei fuqv naaic gengh zien ninh mv zeiz haaix nyungc fuqv nyei. Mbuo ganh laaic zoux gorngv fuqv mv baac gengh zien maiv zeiz. Fuqv yiem Ziouv daaih, zipv nyei mienh yaac haih duqv, mingh nyei mienh yaac haih duqv. Weic naaiv nzunc baav mbuo haiz a'duqv jiex mv mingh, mbuo buangh nyei sic za'gengh hlo haic. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv dungx gamh nziex, gunv ei jienv Ziouv nyei waac zoux duqv. Zoux liuz, Ziouv bun ninh mbuo nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh yaac mv dangx. Ziex nzunc mbuo ganh mv baac mangc liuz, mv donx naaiv nqa'haav laai, mv baac maaih kaeqv mienh daaih yiem liuz, zoux nyanc liuz lai-hnaangx, ninh mbuo mv dorh jienv mingh, mbuo ganh aengx duqv nyanc ziex donx nyei. Naaiv yaac benx nyungc-nyungc Ziouv longc ninh ganh nyei za'eix goux mangc mbuo ziex dauh mienh nyei maengc. Mbuo mv hiuv nzengc Ziouv nyei za'eix lorqc. Nzunc baav mbuo gorngv weic haaix diuc Ziouv bun mbuo oix zuqc hnangv naaiv liuc leiz mienh nyei maengc. Gengh zien mbuo liuc leiz mienh nyei maengc mv baac mv zeiz baeqc baeqc liuc leiz hnangv. Ziouv yaac ceix fuqv gan jienv daaih orqc. Hnangv E^li^yaa mingh taux auv-guaav nyei biauv, mv zeiz gorngv mingh nyauv auv-guaav daaih bun ninh zuqc ndortv buonv, mv baac Ziouv zungv ceix fuqv bun ninh aengx maaih ga'naaiv nyanc mingh wuov douc, weic zuqc Ziouv buatc gorngv ninh nyei mbuonv aav lamh nzengc aqv. Ninh nyei youh yaac za'gengh oix nzengc haic aqv. Weic naaiv Ziouv cingx daaih aengx tengx ninh borqv maengc nor maah. Oix tengx ninh borqv maengc mingh wuov douc, mv baac Ziouv longc nyei za'eix se mv zeiz bun ninh ganh zanv jienv nyanc hnangv, bun ninh zoux hnyouv jangv nyei, zorqv dongh ninh maaih nyei daaih taan, yaac tengx waac ninh nyei douc waac mienh. Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv njiec taux ninh hmuangv doic ni. Da'faanh mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo mv maaih hnyouv zipv kaeqv. Mbuo kungx hnamv zoux haaix nyungc yaac oix zoux laic nyei, zoux cimx nyei. Mbuo hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh ndongc haaix oix ceix fuqv mbuo mv baac mv haih ceix. Mbuo nyei biauv naaic mbuo ndongc haaix oix duqv fuqv mv baac ninh mv haih weic zuqc mbuo mv koi gaengh bun ninh bieqc. Mv dauh auv-guaav ninh koi gaengh bun Ziouv nyei fuqv gan jienv ninh nyei mienh daaih. E^li^yaa ganh mv maaih haaix nyungc fuqv. E^li^yaa ganh mv maaih hatc maaz haih zoux, mv baac Ziouv haih zoux. Naaiv se mbuo mangc ndo nyei dorngx mbuo buatc gorngv Ziouv longc dauh dauh mienh zoux ninh nyei gong duqv nzengc. Mbuo baamh mienh mbuo fih hnangv nyei, mbuo mv maaih haaix dauh maaih fuqv lorqc. Mbuo ganh buang waac mienh naaic, ninh benx kuv waac muangx liuz kuh muangx nyei, hnyouv kuh yiem nyei hnangv. Mv baac mbuo mv maaih fuqv bun mienh. Mbuo zuqc bangc waac fuqv nyei gorn nyuonh wuov dauh, bangc naaiv dauh Ziouv, lungh ndau nyei Ziouv ceix fuqv yaac buang waac mienh. Ziouv za'gengh oix zoux ei ninh nyei za'eix yaac ei ninh ziangh hoc orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor, mangc liuz ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv nyei gong-mienh se zien nyei Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh gorngv nyei waac yaac zien. Mbuo zuqc maaih hnyouv jangv nyei koi mbuo nyei biauv, koi mbuo nyei laangz, koi mbuo nyei la'baaix tangh daaih weic zipv Ziouv nyei gong-mienh orqc, weic Ziouv nyei fuqv haih gan jienv ninh mbuo daaih. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.